tundub, et meie read on natukene hõrenenud võrreldes hommikuse. Lähme nüüd rohkem praktiliseks. Mina töötan tehisaruga, olen praktik, töötan inimestega ja tunnen inimesi, kes neid süsteeme kujundavad. Ja muidugi on küsimus selles, kuidas need siis süsteemide väljatöötajad ja projekteerijad mõtlevad ja kuidas nemad, mis hetkel me saame süsteemide väljatöötamist mõjutada. Ma olen palju töötanud riskide hindamisega. Viimase aastaga on meie ettevõtte tiim teinud koostööd Justiits- ja Digiministeeriumiga ja ka meie volinikuga, et töötada välja lihtne riskijuhtimise töövahend. Mõte oli see, et kui me anname meie juhtidele ja otsustajatele lihtsa tööriista, mis oleks jõukohane 5. klassi õpilasele, siis kas nad saavad sellega hakkama. See ei ole päris 5. klassi matemaatika, seda me ei suutnud, nii lihtsaks me seda ei suutnud teha, see on natukene keerulisem. Aga kuidas me saame üheskoos riske hinnata ja kujutage ette selleks järgmist stsenaariumit ja kuvame selle ekraanile. Kujutage ette Euroopa liikmesriigis on töötuskindlustuse fond ja luuakse tehisarusüsteem, mis viib siis kokku tööotsijad vabade töökohtadega või koolitusvõimalustega. Ja tehisaru suhtleb siis halduritega ja tööotsijatega, saadab neile iga nädal e-meile võimaluste selle kohta, kas tööturul on neile vastavaid tööpakkumisi. Ja selleks, et see peaks siis vähendama siis töökassa töötajate koormust ja jätma neile rohkem aega keskenduda tähtsamatele ülesannetele. See süsteem ka siis annab siis ametnikele soovitusi, et mis võivad olla siis kandidaadi profiiliga sobivad. Ja need siis haldurid siis vaatavad need soovitused läbi ja peaksid need edastama need tööotsijale. Nüüd meil on siis ja meil on olukord, kus siis tööotsijad ja haldurid on teinud siis andnud märku, et selle tehisaruga midagi lahti, see süsteem ei anna nagu siis õigeid vastuseid või soovitusi, kus oli 53-aastane riigiametnik, kellel oli väga suur kogemus, talle soovitati töötada pikamaa bussijuhina ja 29. aasta selle mehele, kellel ei olnud kõrgharidust, süsteem soovitas tal siis soovitasid teda ministeeriumi nõuniku kohale ja nii edasi. Ja mis ma palun teil teha, on anda 2 hinnangut sellele stsenaariumile. Ja siin on ühel pool mõju ja teisel pool siis mõju tõenäosus. Mõju me hindame 1-4, esimene on madal
madal on siis, et finantskahju võib siis puudutada vähem kui 1% rahvastikust ja 4 on siis väga kõrge, võib puudutada rohkem kui 10% rahvastikust, et siis on, mis on see sündmuste jada, kust me jõuame nii-öelda esimese tasemelt 4. tasemel. Aga miks me räägime siin finantskahjust, rahalisest kahjust? Ma seletan, et siin on ja ma ütlen ka otse välja, et sageli, kui me räägime sellistel teemadel nagu diskrimineerimine, siis me peame tegelikult rääkima sellest, et me räägime inimestest, kes võivad kes ei saa omale tööd, ei leia omale tööd. Ma räägin sellest ka hiljem täpsemalt. Kui nüüd me räägime paremalt poolest siin, siis tõenäosusest, mõju tõenäosusest, siis kui te kujutate ette, kui paljusid inimesi see puudutaks ja kui kiiresti, ehk siis siin on ajaline mõõde, et kui vasakul pool oli finantskahju, siis paremal pool on siis, kui tõenäoline on, et see kahju toimub 10 või 100 aasta jooksul, see on siis esimene tase, aga 4 on siis väga kõrge, et see on juba toimunud või on vältimatu, ehk siis juhtub päevadega. Et me räägime massiivsest mõjust, et kuidas, millal see juhtub ja siin nüüd on see QR code on väga oluline selle ülesande täitmiseks. Kui te skännite seda, siis teil saate avada veebilehe, kus on sama tekst ja siis te saate seal 2 numbrit sisestada. Ja te saate juba praegu sisestada või mõne minuti pärast, kui me paneeli lõpetame, siis natukese, mul on siin ette valmistatud veel paar slaidi, mida tegi siis minu kolleeg, kes selle metoodika välja töötas, siis ma räägin teile, et kuidas siis teie mõtlemine on sellega siis kooskõlas. Kas sellega on küsimusi? Kui ei ole, siis suur tänu ja ma arvan, et nüüd on aeg paneeliks, sest ma kutsun siia mitu teist eksperti. Valérie Fontaine, palun, Prantsusmaa õiguskantsleri partnerlussuhete nõunik. Siis on Menno Etema, kes on vaenukõne, vaenukuritegude ja tehisintellekti üksuse juht Euroopa Nõukogus diskrimineerimisvastases osakonnas. Järgmiseks Milla Viidina on poliitikanõunik Equinet organisatsioonis. Ja on suur rõõm kutsuda siia Ruta Juodelüte, kes on võrdsete võimaluste töörühma vanemnõunik Leedu võrdsete võimaluste voliniku büroos. Ja meie teema on siis, kuidas tehisaru juhtida ja minu küsimus jätab teile palju võimalusi vastata.
püüan seda kohe sõnastada, et teie töös, mis te arvate, esiteks, mida te viimase paari aasta jooksul olete saavutanud seda, mille üle te olete uhked ja mis te arvate, et mis on seal sellist, mida tulevane põlvkond saaks kasutada, et meie ühiskond oleks õiglasem ja mida te teeksite tulevikus võib-olla teisiti? Tere, mina siis olen Prantsusmaa õiguskantsleri büroos töötan ja üks meie olulistest ülesannetest on see, et me aitame riigiametnikel või siis paljastada diskrimineerimist ja me ka siis teeme koostööd siis poliitika väljatöötajatega, samuti ka siis õiguskaitseasutustega ja samuti ka whistleblower või vilepuhuja funktsionaalsuse või selle temaatikaga. Nii et meil on sellised 5 põhivaldkonda, mille üle me siis järelevalvet töötame ja mida me monitoorime. Tehisaru on meil olnud kasutusel juba aastaid ja me oleme me suhtleme nii teadlastega, kus me siis mõtleme, millised on need sellised interdistsiplinaarsed lahenemised, mida me saame kuidas me saame neid teemasid ühendada teadusuuringutega ja et me saaksime otsuseid teha siis juba selliste teaduslikel alustel, et kuidas me räägime algoritmi kallutatusest, et kuidas me saame tagada, et algoritmide väljatöötajad oleksid teadlikud nõuetest ja et kuidas probleemid, kuidas teavitada probleemidest ja kuidas ühiskond saaks osaleda selles, et selliseid diskrimineerimisjuhtumeid rõhutada ja leida neile kiiresti lahendusi. Nii et ka me siis tegeleme õppeprogrammidega, ehk siis haridusprogrammidega, kus me siis, mis puudutavad tehisaru, me analüüsime seda, millised on reeglid, kuidas seadusandlus mõjutab noori, kuidas näiteks millised on digitaalsed õigused ja me nüüd ka siis uuendame, ajakohastame neid programme, et kuidas digitaalõigused, kuidas meediaettevõtted ja käsitlevad digitaalseid õiguseid, digiõiguseid ja samuti tehisaruga puutuv temaatika ja samuti kui ühiskonna, kuidas juhtida ühiskonnas toimuvat arutelu nendel teemadel ja muidugi lapsed, me näeme, kui väga haavatavad nad on tehisaru poolt ja mõtleme ka sellele, kuidas tehisaru paremini rakendada õppeprotsessis ja selles programmis me oleme vaadanud väga erinevaid aspekte, me töötame õpetajatega, õpilastega, nii et need on olnud see on väga tähtis valdkond, väga tähtis teema, nii et see on üks saavutus. Aitäh, Valeri Menno, palun.
Aitäh kutsumast. Alustan ka algusest. Mina töötan Euroopa Nõukogus diskrimineerimise vastase võitluse osakonnas ja minu töö on seotud ka tehisaru diskrimineerimisaspektiga või tähendab tehisaru diskriminatsiooniga inimeste suhtes. Me oleme kuulnud siin tehisaru raamseadusest, meil on ka seiretegevus ja nüüd me asume ka riikidelt küsima, millised on tehisaruga seotud probleemid ja mis riikides toimub. Meil on selleks vaja koostööd riikidega ja nende asutustega, politseiga, võimuasutustega. Küsimus, kuidas seda praktikas teha? Ja see on tõesti väga põnev, aga mitte lihtne, nagu te isegi teate. Nii et üks asju, millega me tegeleme, on just standardite kehtestamine. Me teeme koostööd sektoraalse organisatsiooniga, võib-olla järgmisel kuul loodetavasti võetakse vastu ka soovitused tehisaru osas. Ehk siis liikmesriigid ütlevad, meie tahame liikuda sellises suunas, et võidelda diskrimineerimisega, mida põhjustab tehisaru kasutamine. Ja kõigepealt me peame otsustama ja siis asuma ka tegutsustama ja mille üle ma uhkust tunnen on see, et minu meeskonna liikmed, kes töötavad võrdõiguslikkuse volinikega erinevates riikides, näiteks Belgia, Portugal, Soome, oleme töötanud erinevate uuringutega, et üldse seda raamistikku mõista, millised on seadusraamistikud, millised on lüngad, seda juba mainis eelkõneleja, ja siis me püüame kokku panna uue publikatsiooni või sellise juhise, kuidas erinevaid määrusi saab kasutada praktikas. Nii et väga praktiline dokument, mis tõlgendab olemasolevat seadusandlust, selgitab, kuidas teie näiteks võrdõiguslikkuse volinikuna saate neid määruseid ellu rakendada. Me oleme panemas kokku ka koolituskursust, näiteks Prantsusmaal, ja see kursus aitab mõelda ja mõista tehisaruga kaasnevaid riske, seadusraamistikke ja kuidas väga praktiliselt nendega toime tulla. Loomulikult me teeme seda Euroopa Liidu tasemel, aga alati tõlgime või tõlgendame need ka liikmesriikide tasandil. Igal riigil on oma juriidiline kontekst, seega me tahame selle dokumendi muuta täiesti arusaadavaks. Ja mis on eriti põnev, et kui me räägime erinevate sektoritega, olgu see kindlustus, pangandus või midagi muud, siis kõikidel on oma roll, et toetada inimõigustest kinnipidamist, neid väärtuseid, mida me austame. Ja tuleb ka mõista, kes mida teeb, millist infot on võimalik vahendada, see on esiteks. Ja seetõttu ma väga hindan seda tööd ja see on ka aidanud käivitada diskussioone riikide tasandil. Me püüame ka välja töötada ka hindamisprotokolli, see on praegu pooleli. Nii et kui meil tekib mingisugune juhtum, siis mis edasi, mis küsimusi esitada, mis seadust rakendada, kuidas tõendusmaterjali koguda, kuidas seda tõlgendada. Nii et see on selline hindamisprotokoll ja see on väga huvitav asi. Nii et see hariduse teema on väga oluline ja huvitav, me peame praegu tegutsema, koondama kogu olemasoleva ekspertiisi ja saama kokku inimesed, koos õppida, see on oluline. Aitäh! Yvonne, ma püüdsin haarata mikrofoni, aga tegelikult mul on ju muud seadmed küljes. Kõigepealt mina olen Milla
ja mina räägin siis Euroopa Liidu võrdõiguslikkuse ameti nimel. Olen seal töötanud juba aastaid. Meie tegeleme võimekuse või administratiivse suutlikkuse suurendamisega ja kaasame olemasolevaid praktikaid ja püüame ka tulevikku muuta ja oleme tegutsenud aastast 2019 ja viinud läbi erinevaid üritusi. Oleme koolitanud ametnikke üle kogu Euroopa ja oleme kaasanud ka seadusloomega tegelevad ametnikud. Ja siis me oleme seotud ka Euroopa tehisaru seadusega, raamkonventsiooniga ja nagu Dan ja eelnevad on juba öeldud, siis võib-olla provokatiivne minu poolt. Ja see on kõik nagu väga asjakohane. OPD. Ei, see on kõik PDF-i formaadis ja see vastab ka tõele. Ja tavaliselt, mida me teeme? Me tegeleme administratiivse suutlikkuse suurendamisega, seadusloomega, haridusega viimastel aegadel ka. Ja me eeldame, et meie oleme need, kes midagi ei tea ja meie peame ennast kurssi viima. Aga kuidas nüüd siis tehnoloogiaga on? Tehnoloogia peab samuti võrdõiguslikkuse teemadega nii-öelda ajatasandile jõudma. Ja Equinetis me hakkasime asju teistmoodi tegema. Me hakkasime pöörduma rohkem tehnoloogiasektori poole, inseneride poole, et tõsta teadlikkust võrdõiguslikkuse ja diskrimineerimise osas. Ja jõudsime ka otsaga Euroopa standardiseerimise organisatsiooni. Ja võib-olla mõned teist on kuulnud, et see Euroopa tehisaru seadus tugineb erinevatel tehnilistel põhimõtetel. Seda on vaja tõlkida nii-öelda operatiivsesse keelde, tehnilistesse spetsifikatsioonidesse. Võib-olla olete kuulnud ISO-st, Euroopa standardiseerimise organisatsioon. Siin me mõtleme erinevaid seadmeid, elektroonikat, meditsiinivahendeid ja standardid on väga olulised. Need on kaubanduses väga olulised. Siis ühilduvus, koostoimevõime. Aga mida seni ei ole tehtud? Me tahame ka fundamentaalsed õigused standardiseerida. Sellepärast siin on vaja ka sisse viia tehnilised standardid, mis puudutavad näiteks tervishoidu, turvalisust. Seega meil on vedanud, et meil on ka akadeemiline kogukond Ühendkuningriigis, mida juhib professor Karen Young. Ja tema juhib oma meeskonnaga siis tehnilist standardiseerimist erinevates komisjonides. Ja kui te nüüd küsite, mida täpsemalt, ma ikkagi ei läheks detailidesse, aga põhimõte on ikkagi läbipaistvus, milline on risk põhiõigustele, kuidas hallata riske, kuidas leevendada riske ja kas me peaksime lähenema samamoodi, nii nagu me teeme seda põhiõiguste kaitsmisel, samamoodi ka siis tervishoius. Nii et siin on ka selline laineefekt. Tegemist on kogukonnaga, mis on üle kogu Euroopa. Me loodame, et nad kuulavad ära meie argumendid. Need kogunemised on iganädalased, väga pikad, tunde kestavad koosolekud. Me tahame tõsta teadlikkust ja võib-olla jõuda ka uuele tasandile, kuidas rääkida põhiõigustest, et siis ka tehnikaga tegelevad inimesed mõtleksid paremini põhiõigustest, nii nagu meie mõtleme tehnoloogiatest.
ja viimasena rääkides siis ka mina olen siis töötan võrdõiguslikkuse valdkonnas, meil on palju väiksem organisatsioon ja siin on võib-olla kuidas seda, meil on selline mõiste nagu streaming, et kus me siis, mille all me mõtleme, et meil on horisontaalne lähenemine teemadele, kus me vaatame ja hindame seda, kas meie pakutav on kooskõlas sellega, mis on siis seal kasutajate ootused, kas vastab ootustele ja seatud eesmärkidele ja et ta ei oleks esindaks diskrimineerimist, eriti nüüd viimasel ajal siis, mis on seotud tark tehisarusüsteemidega ja et iga kord, kui tuleb turule mõni uus süsteem, siis me peame hindama, ja veenduma selles, et seal ei esineks diskrimineerimist, ja siin on ka kulu pool, et me peame, mida varem me probleeme avastame, võimalikke probleeme, siis me saame, siis nende parandamine on odavam kui siis, kui juba süsteemid on lõppjärgus ja massilises kasutuses ja me teeme koostööd ka Euroopa Liidu tasandil erinevate organisatsioonidega ja üks süsteem, mida me kasutame, see on ennetav meede, mis on selline lühike sissejuhatav veebikursus sellest, et kuidas avastada kallutatust riigisektoris, et riigisektori ettevõtted või organisatsioonid, ja asutused, mis valmistavad ette koostööprojekte, kus on kaasatud tehisaru, et kuidas tagada see, et seal et juba varakult tuvastada võimalik ebavõrdsus või diskrimineerimine, et võib-olla ideaalses maailmas ma arvan, et sellisest ennetamisest piisab, aga olles realist, ma usun, et see ei juhtu, et kui me ka töötame välja preventiivseid meetmeid, siis küsimus on selles, kas nende rakendamine on piisavalt tõhus ja kas neid siis kasutatakse teadlikult või mitte. Preventiivsed meetmed, ma arvan, on väga olulised just tehisaru temaatikas ja ka üldiselt võrdõiguslikkuse tähenduses. Nii et me peame selles osas veel palju tööd tegema. Sellega olen täiesti nõus. Ja mul on nüüd ka leitud koht üles, kuhu te olete või kuhu te saate saata oma küsimusi. Ehk siis olge hea. Ja mul on väga hea meel, et siin käis läbi mõiste peavool. Minu küsimus on see, et kuidas, või ma annaks teile siis enne ühe näite, et kui me tegime oma uuringut,
siis me põrkusime kokku selle Hollandi Siri juhtumiga, seal ei olnud küll tehisaru, aga see on selles mõttes nurkapidi seotud ja selle süsteemi arendamise ajal oli hetk, kui inimene pidi tegema otsuse, milliseid reegleid rakendada ja kui palju reegleid. Et kui inimesel on diiselauto, siis kas ta on kõrgendatud riskiga või kui inimene elab baari peal, kõrtsi peal, siis kas ta on kõrgema riskiga. Aga kuidas tagada selliste probleemide kordumist? See ulus Hollandi juhtum kindlasti on oluline õppetund ja me peame olema õnnelikud, et meil on, see juhtum ei kahjustanud väga paljusid inimesi ja meie sissejuhatav online kursus on oluline selle poolest, et seal on ka rida küsimusi, mille tuleb vastata ja kui te küsite siin diisel ja mitte diisel auto puhul, siis siin on küsimus selles, et seal ei olnud ainult tegemist ühe inimesega, seal oli rohkem inimesi, kes selle teemaga tegelesid ja mingil põhjusel need küsimused jäid vastuseta või tehti vale otsus, ehk siis väga oluline on, et me jõuame inimesteni, kes neid süsteeme arendavad, nende inseneride ja süsteemide kujundajateni. Ehk siis me peame siin ongi see sama peavoolu küsimus, et me peame teadma, milliseid küsimusi küsida ja seejärel ka leida siis õiged inimesed, kellelt neid küsida. Sellest aspektist me peame õpetama meie riigiametnikke küsima õigeid küsimusi ja mitte kartma neid küsida. Peale siis lisaks meie online või veebikoolitusele, siis meil on ka riiklik koolitusorganisatsioon, mis koolitab riigiametnikke, näiteks küberturvalisuse, tehisaru turvalisuse küsimustes. Ma arvan, et ka see on üks võimalus just tõsta teadlikkust, koolitada inimesi ja kas olete nõus? Jah, ma olen samuti ise koolitusprogramme koostanud, aga kindlasti on siin vaja mõelda ka näiteks selle, kuidas juba hankeprotseduurides neid nõudeid arvestada. Siin on küsimus ka suutlikkuses, et võib-olla meie siis ei ole piisavalt töötajaid, kes nende küsimustega järjepidevalt töötavad. Me oleme siin 5 või 6 aastat koolitanud oma inimesi, et kes saaksid koostöös siis teiste regulatiivsete organisatsioonide asutustega ja samuti ka Ühendkuningriigis meil on ühiseid tehnoloogiaprojekte, kus me siis just nimelt käsitleme süsteemide projekteerimise tasandil regulatsiooni järelevalve küsimusi ja kuidas tagada see, et juba ja ka, et hankeprotseduuris on
et me välistame juba diskrimineerimise. Meil on ka Soomes koostööpartnerid ja 2022. aastal oli seal ka koostati ka algoritm, et kus juba selliseid mittediskrimineerimisnõudeid, mille eesmärk oli tagada, et diskrimineerivad nõuded ei jõuaks hankeprotseduuri. Et see kõik hõlmab seda, et me peame tagama, et meil on hea koostöö ja teadlikkus ka siis süsteemide planeerijate, algülesand, lähteülesannete koostajate hulgas ja ka arendajate, inseneride juures. Ehk siis selline, meil on juhtumi uuringud mis räägivad sellest, et mis juhtub siis, kui me teeme ühte, teist või kolmandat ja kuidas paremini võib-olla selgitada neid ohtusid, et need ikkagi oleksid inimestel meeles ja eriti inimestel, kes siis tegelevad nende süsteemide projekteerimise ja planeerimisega. Ja ma rääkisin siin tehnilistest standarditest, see ei ole ainult tehniline küsimus, see on ka poliitiline küsimus, et ma arvan, et on juba kasulik, et me tõstatame neid küsimusi ja neid probleeme ja püüame leida neile üheskoos lahendusi ja jagame kogemusi, et eraettevõtted ei ole ja tehisaru ettevõtted ei ole koletised, nad samamoodi ei taha, et nende toodetega seonduksid mingid probleemid või et seal oleks negatiivne avalikustamine. Ja ma absoluutselt nõustun, aga need inimesed, kes töötavad standarditega, ei ole need inimesed, kes teevad otsuseid, nii et siin on küsimus sageli ka rahastuses ja sellised finantsaspektid. Kui Euroopa Liidus meil on harmoniseeritud standardid, siis harmoniseeritud ja neid on siis, kui harmoniseerimine tähendab seda, et siis igas liikmesriigis siis vastava organisatsioon analüüsib siis seda konkreetset standardit ja mõtleb selle üle, kuidas seda sõnastada, millised punktid võivad seal olla problemaatilised ja siis püüab seda kohandada siis selle riigi seadusandlusega, nii et meil on siin selliseid kange, mida me saame tõmmata, millel on mõju ja me saame seda protsessi mõjutada. Ma olen sellega täiesti nõus, et seda me ja see on tõesti väga hea punkt. Kas on veel midagi lisada? Ma olen nõus, mida mu kolleegid juba Nelis on öelnud ja kui me räägime näiteks inimõigustega, läbipaistvusteemadega, siis on väga oluline, et me ka mõtleme nende protseduuride standardiseerimise peale, samuti kui me mõtleme, et on oluline, et me mõtleksime ka siis juba siis selline riigi ülestelt ehk siis rohkem Euroopa Liidu tasandil. Ja muidugi on inimesed ei ole pahatahtlikud, vaid seal on alati, kui midagi on tegemata, siis sellel on omad põhjused ja siin on väga oluline see, et kellega suhelda, ehk siis kuidas võimalikult varakult ennetada probleeme, et kellega peaks see dialoog toimuma. Need on
kui süsteemid, kui on näiteks tegemist mõne riigihankesüsteemiga, siis kes koostab selle lähteülesande ja hanke tingimused ja meil on ka näiteks tehisaru projektide töö väljatöötamise puhul osalenud tervishoiu eksperdid ja sest et ja nendega vesteldes siis nad on öelnud mulle, et seal on väga palju probleeme tehisarusüsteemiga, et selles mõttes on väga oluline, et me oleksime teadlikud, millised uued süsteemid on väljatöötamisel ja mõtleme selle peale, kuidas need meie valdkonda võivad ja inimesi võivad mõjutada, antud juhul siis tervishoiu valdkonnas. Me räägime siin Hollandi näidest ja lapsetoetusskeemidest, kus siis on olnud väga, väga negatiivne tagasiside, et siin on, ma arvan, et siin on, kui me mõtleme Hollandi peale, siis seal oli väga ranged nõuded, just näiteks maksuamet oli tähendanud väga suurt siis süsteemi kuritarvitamise ja selles osas, et see on ehk siis riigi poolt siis oli väga selline tugev vastus, kui avastati, et seda süsteemi on kuritarvitatud ja see selles mõttes on tegemist sellise võib-olla erand olukorraga. Me peame vaatama kogu pilti, tervikpilti, et kuidas me ennetame, kuidas me näeme ette kontrollimehhanismid ja suhtleme erinevate osapooltega. Me räägime tehnilisest poolest, siis seal on vaja muidugi mõelda sellele, et kuidas süsteemid hakkavad mõjutama inimesi ja keda nad mõjutavad, et kui kerge või raske on süsteeme muuta, kui me avastame mingisuguseid näiteks siis diskrimineerimisjuhtumeid, kuidas me saame neid selliseid juhtumeid võimalikult varakult tuvastada ja avastada ja ka nii-öelda prognoosida, kuidas ühiskond reageerib uute süsteemide kasutuselevõtule ja mismoodi neid paremini hinnata. Nii et praegu siiski arendajad kasutavad tehisaru. Kuidas te saaksite olla kindlad, et insener 5 aasta pärast küsib, et ükskõik, kes kodeerimist tal aitab, et küsiks, kuidas ma saaksin toetada seda uut sotsiaaltoetuste süsteemi ja tehisaru oskab arvesse võtta ka kallutatuse ja loomulikult ennetus ja risk on ka selles, et riski ise arvesse ei võta tehisaru. Nii et tegemist on ju ka kuluga. Kui me ei austa inimõigusi, diskrimineerime, siis selle tagajärjel võib tulla kohtuasi. Nii et me tihtipeale ei ole ka teadlikud sellest, et meiega suhtleb algoritme. Mida palju rohkem on meil kohtupraktikat ja näiteid, siis seda rohkem ka teadvustatakse ja nähakse riski. Ja loomulikult ka siis reputatsioon või maine risk on oluline. Ettevõte ja tema insenerid peaksid olema ka kaitstud pettuste eest ja kui me oleme näinud nüüd valitsuste puhul, seega me peame olema kindlad, et inimesed teavad, et risk on tohutu, seda riski tuleb kuidagi hallata, leevendada.
meil on vaja kehtestada sanktsioonid ja tehisaru seadus ka pakub olulisi või tähendab võimaldab suuri trahve määrata. Ja seda praegu korraldatakse, aga väga oluline, et meil on reeglid paigas, et me oskame neid rakendada iga isiku, iga kodaniku tasandil ja just vältimine, ennetustöö, insener peab olema teadlik õigustest, põhiõigustest ja me töötame nüüd koos ülikooliga, et panna kokku uus magistrikursus ja koolitada ka uusi insenere, samuti praegu juba töötavaid inimesi, et nad oma töös oskaksid arvesse võtta ka eetilised aspektid. Ja kui Eestis on see eetika küsimus ka päevakorral ja just eile tegin oma esimese loengu, kuidas kaitsta privaatsust, mul oli 40 inimest kuulamas ja 2/3 nendest olid magistrikraadiga tarkvarainsenerid. Ja see hõlmab ka tütarlapsi, tegemist on IT-ga, IT-inimestega ja seal seltskonnas oli ka palju naisi. Nii et selles mõttes ma arvan, et on teil palju mitmekesisem linn kui meil. Ja väga oluline, et ka naised on kaasatud sellesse. Ja nüüd on suurepärane küsimus paluda teil esitada oma küsimusi, nii et tõstke käsi, ma loodan, et ma näen teid. Vähemasti üks käsi on üleval. Nüüd siin keskel palun. Tuuakse ka küsijale mikrofon. Palun, kõigepealt ta. Meie tegeleme kaebustega, mis on seotud laste toetustega ja valitsus Hollandis ei ole kõiki neid mõjuanalüüse avaldanud, aga kui me vaatame süsteemi, siis ei ole tegelikult ka diskrimineerimist. Aga meil ei tegeleta inimõiguste arutamisega. Kuidas inimesed saaksid ise võtta vastutuse süsteemide eest ja võib-olla on tegemist diskrimineerimisega, aga me peame siin olema ka loovad, innovaatilised. Ja me saame põgusalt vastata, aga siinkohal sekkun. Ma arvan, et teil on põhiõiguste mõjuhinnang, tehisaru mõjuhinnang ja kõik need mõjuhinnangud on küllaltki märkimisväärse kaaluga. Tehnilistes standardites nad peaksid olema integreeritud kuidagi juhtumissüsteemis. Meil on ka integreeritud mõjuhinnangud, mis on odavam. Küsimus on aga selles, ja ma olen näinud seda sageli, et kui mõjuhinnangu dokument ilmub, siis selgub, et probleemi ei ole, jätkake samas vaimus. Nii et probleemi ei tuvastata ja leitaksegi, et nüüd me hakkame seda süsteemi looma. Aga kuidas me siiski seda olukorda parandame, kuidas neid mõjuhinnanguid parandada? Ei, ärge piirdugem ainult mõjuhinnangutega. Ja ma muidugi ka näen, et need mõjuhinnangud on väga üldsõnalised ja neil ei ole oma vahel seoseid. Võib-olla ma ei tea, kuidas Hollandis asjad on. Võib-olla olete te esimesed Euroopas, kus on ka selline avalik mõjuhinnang olemas. Aga sellele ei järgne organisatsioonidele tagajärgi. Kui organisatsioon on ebaõiglaselt
või mitte täielikult oma kohustusi täitnud. Ja võib-olla ka tehisaru seadusega, ka seal on ju olemas tehisaru mõjuhinnang, aga me ei tea, kuidas see on seotud näiteks rakendusaktidega. Nii et oleks kasulik omada väljaspool seda põhiõiguste hinnangut mingisugune sõltumatu audit, nii et me ei pea sõltuma ettevõtetest, kus ei ja meil on tooted ja meil on ka vanad ja uued seadusandlikud raamistikud, mis puudutab näiteks seadmeid, mänguasju, aga meil ei ole neid põhiõiguste osas. Siin tuleb teha ka enese hindamine kõigepealt, et kuidas ettevõte ise viib läbi oma enesehinnangu. Aga loomulikult on ka terve hulk igasuguseid nõudeid andmekaitsmisele ja pidev seire on oluline. Kui te teete mõjuhinnangu, siis need tulemused peavad olema ka uuendatud või siis üle vaadatud mõne aja pärast. Aitäh, kas me saame mikrofoni siia, et Rita? Aitäh, mul on tegelikult 2 küsimust. Esimene küsimus on Valeriile. Te töötasite laste õigustega ja kui me räägime laste kaitsmisest, tehisaru süsteemis soolise diskrimineerimisest, et kuidas me saame tugevdada neid kaitsemehhanisme, et koolid ja ka vanemad tunneksid, et me pakume neile piisavalt tuge laste õpilaste kaitsmisel ja noorte kaitsmisel, siis mis te arvate sellest? Ja teine, Euroopa Nõukogu esindajale, et kui ma kirjutan artikleid ka Rootsi privaatsus kutseala liidule ja me rääkisime Hollandi skandaalist ja seal oli ka, ta mainis Veneetsia komisjoni ja et vältida seda, et see, mis juhtus Hollandis kordub teistes liikmesriikides, et siis kas te saate seda kommenteerida ja konventsioon, et kas Euroopa Nõukogu konventsiooni selles mõttes, et kuidas see aitab tagada? Mis me tegime koostööd andmekaitse ametnikega ja töötasime välja töövahendid, et mille eesmärgiks oli siis vähendada tehisaru negatiivset mõju lastele, et sellega sai ka tõsta vanemate teadlikkus sellest, kuidas kaitsta oma privaatsust ja kuidas kaitsta lapsi diskrimineerimise eest. Ja meil on ka noorte programm, noored saadikud, kes on siis juba, kes on näiteks praktikal riigiasutustes ja me toetame siis selliste töövahenditega nende praktikat. Et eesmärgiks on see, et nad oleksid ise teadlikud oma õigustest ja et need kaitsemehhanismid oleksid paigas ja et nad oleksid efektiivsed, et neid saaks rakendada
ja me teeme seal koostööd mittetulundusorganisatsioonidega. Me tõstame teadlikkust sellest, kuidas TikTok mõjutab inimesi, kuidas eriti lapsi ja me kuuleme väga koledaid lugusid ja näiteid ja juhtumeid. On peresid, kus isegi lapsed on võtnud endalt elu ja seda saab otseselt seostada TikToki mõjutustega. Ehk siis kuidas kaitsta lapsi selliste negatiivse kahjuliku mõju eest. Ja ma arvan, et siin lahendus on selles, et me peame kultiveerima sellist kriitilist mõtlemist, peame õpetama inimestele, kuidas kriitiliselt mõelda, mida nad hetkel teevad või. Et see on väga õige lähenemine, et kas me saame nüüd jälle teise küsimuse kohta minna. See on keerulise nimega konventsioon, aga seal seda on vaja veel ratifitseerida piisava arvu liikmesriikide poolt ja nende liikmesriikide arv kasvab. Seal on siis konventsioon, mis käsitleb võrdõiguslikkust, inimõigusi, samuti ka siis tehisaru küsimusi, et siin on, mis on oluline, on see, et kui siin on palju ka ametnikke, kes tegelevad võrdõiguse küsimusega, meil on vaja leida viis, kuidas me neid regulatsioone ellu viime, kuidas me kui te küsite, kas see samasugune tegevus toimub ka, kas neid juhtumeid sellised nagu Holland võib toimuda ka mujal, siis loomulikult ma arvan, et seal on palju päris on neid juhtumeid, kus riigiasutused on kasutanud algoritme ja mis on lõppenud väga kurvalt, ehk siis siin on võib-olla mitte nii nagu Hollandis, et kindlasti on vaja nendest rääkida, mida varem, seda parem ja mõelda sellele, mis on nende probleemide mõju. Nii et ennetus on väga oluline, et me paneme paika kaitsemehhanismid, me peame olema valvsad, me peame mõtlema see kogu aeg uutele lähenemistele, sest et tehnoloogia areneb väga kiiresti, me peame koolitama riigiametnikke, nägema ette mehhanismid, kuidas esitada kaebusi, kuidas mõtlema selle, kas me saame kohtusüsteemis selliseid juhtumeid kiiremini menetleda ja samuti jagama kogemusi, levitama infot sellistest juhtumitest, mitte selleks, et kedagi seal süüdistada, vaid selleks, et jagada koolitada inimesi ja tõsta teadlikkust. Siin on meil veel küsimus esireas, toome kohe mikrofoni. Aitäh, väga huvitav paneel. Minu küsimus puudutab rakendamist enne, kui kahju on juhtunud, et kuidas seda ennetada. Ma arvan, et hea näide on platvormitöötajate, mis juhtus platvormitöötajate direktiiviga, kus platvormil töötavate inimeste õigusi püüdi reguleerida
ja et mille eesmärgiks oli muu hulgas ka analüüsida seda, kuidas platvormid töötavad, kuidas ja näha ette ka võimalused, et nende algoritmide ja muude sarnaste süsteemide puhul näha ette ka võimalused nende juba sekkuda nende väljatöötamise staadiumis. Ma arvan, et see on väga hea näide sellest, kuidas me saame praktikasse neid kaitsemehhanisme sisse viia ja kas me saame samasuguseid mehhanisme kasutada riigisektoris või töötajate kaitsmiseks. Kas Ruta on nõus sellele küsimusele? Ma ei ole jurist, võib-olla mina ei ole või õige inimesele vastama, võib-olla Valeri siis. Eelmisel aastal meil oli ka platvormi töötajate kohta tehtud otsus, kus meil oli ka siis leidsime diskrimineerimise märke ja et on samasugused probleemid, kui meil on näiteks sisserändajatest see, mis on seotud näiteks sisserändajatega, et diskrimineerimise juhtumid ja me siis suhtlesime platvormi omanikega, samuti ka kasutajatega, et võimalikult varakult tuvastada sellised diskrimineerimise näiteid ja ka tehisaru pool või tehisaru teemaga seoses meil olid erinevad osapooled seal, erinevad organisatsioonid, kes nii esindavad platvormide kasutajaid kui ka on näiteks tööandjad, ehk siis loodetavasti see töö kannab ka vilja, et kas see, küsimus oli võib-olla direktiiv, kas direktiiv saaks ka riigiametnikele laiendada või seda kasutusele võtta. Mitmed inimõigustega tegelevad organisatsioonid juba on töötanud välja selliseid süsteeme ja ma arvan, et me peaksime aitama neil võtma kiiremini ka üle selliseid, suurendada nende digivõimekust, et nad oleks lähtuks, siis oleksid kursis uute arengutega ja ma arvan, et kindlasti on vaja kasutada paremini seda, mis on juba olemas ja tõsta teadlikkust nendel teemadel. See on ka ametiühingud, see on väga oluline. Mul on natuke, tahaks teid kiirustada tagant, aga ma tahaks veel tahaks öelda paar sõna selle määruse tehnilise standardi kohta, et meie oleme tegelenud küsimustega selle, kuidas me saame integreerida sellise dialoogi, mis puudutab tehnilisi standardite väljatöötamist, koostamist, kui me oleme paika pannud need nõuded, mida me tahaksime, et mis võetakse süsteemide puhul arvesse, et siis kuidas me saame tagada, et need jõuavad ka siis standardisse ja samuti, et peaksime mõtlema sellele, et kuidas, et kes otsustab, et milliseid riske me peame arvesse võtma ja
Karen Young, kes juhtus riski juhtimise projekti ja seal oli just sama teema, et kuidas neid riski juhtimise küsimusi integreerida süsteemidesse ja seal on ta töötas välja kontseptsiooni, kuidas juba siis süsteemide väljatöötamise etapis neid asju arvesse võtta. Nüüd meie aeg hakkab lõppema, nii et ma nüüd sooviks teilt ühe sõnalist vastust. Kuidas või ühe lausega, mis te arvate, mis te võtate sellest meie tänast konverentsist endaga kaasa, mis on kõige olulisem? Mina usun dialoogi ja siin oli, ma nägin palju siin mitte ainult paneelis, aga siin ka töö käigus ja töö vahepeal palju suhtlemist, mis on tõesti väga tore. Ma arvan, et me peaksime looma rohkem võimalusi, kuidas dialoogi soodustada ja suurendada. Meie töögrupp rääkis just nimelt juhtimisest, kuidas samuti riski hindamisest, kuidas suurendada teadlikkust ja võimekust ja jõudlust, et mis puudutab lõppkasutajaid, siis selles osas on kindlasti veel palju tööd teha. Ma arvan, et kuidas tarkvara mõjutab ühiskonda, milline on selle sotsiaalne mõju, see on kõige olulisem teema minu jaoks. Mina sain siit palju positiivset kaasa, ma nägin, et väga oluline on Leedus, et meil on siin Eesti partnerid, kes aitavad meil paremini nende teemadega olla kursis ja jagada kogemusi. Nii et Balti riigid teevad jälle koostööd, see on tore kuulda ja nüüd ma siis läheksin tagasi oma stsenaariumide juurde, te võite jääda siia lavale. Kas te saate mulle näidata esimest riski hindamise slaidi? Oma igapäevatöös ma teen teadustööd, aga öösel ma olen superkangelane ja olen ka teadusakadeemias, kus ma tegelen küberturvalisuse küsimustega ja tegelen riski hindamisküsimustega. Me mõtleme seal asjadele, mida me saame, mis võivad ühiskonda väga mõjutada. Ja et seal on väga palju erinevaid osapooli ja me teeme riski hindamisi koos, seal on tehnilised inimesed, seal on juristid, seal on riigi ametnikud ja me palume neil hinnata riske. Ja sama stsenaariumi põhjal ja täna me tegime selle sama, et kuidas me loeme siis andmeid. Ma loodan, et kõik näevad. Ma selgitan teile see vasak tulp, mõjuskoor ja keskmine on 3. 4-3, ehk siis te leiate, et ühel hetkel see jõuab 5-10% rahvastikust, et see oleks siis mõju. See oleks Eesti puhul umbes 137 000 inimest, see on päris suur number.
nii et te andsite väga kõrge riskihinnangu, et siin on, kuna see on väga pikk tulp, siis teil ilmselt need jagunesid, aga mõned on siin öelnud ka siis, et andnud ka selleks ühe. Tõenäosuse osas oli teie hinne enam-vähem samasugune, keskmine jäi samaks. Ja hinded jäid 2 ja 4 vahele, mis tähendab, et te tõlgendasite seda riski, et see on juba kohal. Ja ma andsin teile ka tõendusmaterjali esimesel slaidil. Näitasin, et on 3 inimese aruanded, keda on tõenäoliselt juba mõjutanud see. Aga küsimus on see, et siis te tegite sellise mõttelise hüppe tõendusmaterjalist tuhandete inimeste juurde, kellel on ka rahaline kahju. Mina saan ka sündmuste ahela niimoodi kokku panna, et näidata, kuidas inimesed kahju saavad. Aga teadlikult ma panin kirja siin finantskulud. Jah, seda võib vaadata mitmelt poolt. Ehk siis inimesed saavad töökoha, mis on allapoole nende võimekust, aga nad ei suuda ka vastu hakata. Küsimus on muide, et need inimesed, kes on kahju saanud siis, kui tööotsijate arv aastate jooksul või 2-3 aasta jooksul on, ütleme, 100 000, siis kui paljud nendest saavad sellised kehvad arvutiga töödeldud tulemused. Ja statistikale taandub see kõik. Ja mina olin kindel, et tulles täna siia teie ette, me saame väga kõrged hinded, aga nüüd palun järgmine slaid. Ja siin, see on see jaotumine, teie valikute jaotus. Horisontaalsel teljel on see mõju, kõigepealt on siis kõrge mõju, vertikaalsel teljel on meil tõenäosus, kõrge ja madal. Nende ringide arv näitab, et need kombinatsioonid hindamist näitasid, et kõrge tõenäosusega. Mõni ütles, et 4/4 juhtub kohe ja 10% elanikkonnast on mõjutatud. Ja see muidugi on juba katastrofaalne. Ja meie riskijuhtumise metodoloogias, kui me näitame sellist kõrget riski, siis tuleks kohe hakata ka tegutsema, tuleb kohe leida aega ja kalibreerida oma riskihindamine ümber. Nüüd põhiõiguste puhul ma olen täiesti kindel, et me peame viivitamatult need kõik lahendama. Põhiseadus on ju meil põhjusega, aga need hinnangud aitavad otsustajatel otsustada, millist riski kõigepealt maandada. Ehk siis, kui teil on kõigepealt 100 000 inimest, keda võib tabada finantskahju, siis tuleb sellega tegeleda, aga praktikas, kui ma teen riski hindamist, no näiteks valimiste osas, siis see grupp on kompaktsem, see jõuab kokku paremini kui täna. Me täna oleme natuke laiali valguvad. Aga see on ka mõistetav, kuna me pole seda varem teinud, aga kui me oleme seda teinud 10 korda, siis tulemused on ka selgemad. Ja see on ka minu poolt kõik ja suur tänu teile kõigile, panelistidele ja kõikidele osalejatele.